Vlog número 8 Amanece un nuevo día en nuestro barrio Bantao Los pájaros cantan y Chelmi se levanta Ah, es un pájaro Es un pájaro Good morning Bantao Ya estamos el vecino Buenos días, pollo. Buen día, pollo. Hola. Sí. Bueno, vale. Día, día que... Hoy día. día número 8 de la, la aventura. 126-17,042 y se va a votar planetario. ¿Eh? De aventura 1500, muy bien. Pues bueno, hemos ido a comprar es domingo, hemos ido a comprar el desayuno y el señor Blocktar, pues bueno, hoy lleva poquita cosa vaos. Hemos comprado unos churretes raros, así recargolados, que no sé lo que lleva el churrete recargolado y unos patoncos, pero los los llamamos que no son recién hechos porque están en una bolsita, porque la señora de los patoncos no. hoy tiene fiesta. No, no. Después no había patoncos, así que hemos cogido lo que hemos visto así más o menos. Le he escrito a la fala, porque siempre le escribo cuando voy a por el desayuno, por si quiere algo. Ni me ha leído, está durmiendo y así de eso. Vamos a ir a la tienda a por el Sayel. Y el planning de hoy es Mercadillo de Banjo. Sí. Vamos al Mercadillo de Banjo. Sí, y... cosa más. sí, luego veremos. Si hace buen día, a lo mejor vamos un ratín a la playa. Aunque ya, ya veis en los colores, ¿no? Bueno, más bien el color mío. Es que el blogtar parece que repele el sol. Sí, soy como los Pues ya estaría. Ahora vamos a ver si desayunamos. Es que el gato se ha vuelto vegano ahora. Mira, mira, ahí va, ahí va, ahí va. Qué buenas las verduras por la mañana, ¿eh? Una cosa es que esa no estaba fresca, ¿verdad? Claro. Mira, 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 mira. Qué arte. Nuestro Saiyan lo está haciendo para nosotros. Menudo tanque, ¿eh? Nos dura dos días. Ah, no, que tiene otro tanque. Que ha hecho dos jarras. Hace mucho calor. Estamos a 28 grados pero humedad 100%. La sensación térmica es de 37. Es como que falta el aire teje. <laughs> Buscando sentirnos fresquitos. Nos hemos encontrado a mi amiga y nos lleva para Casa de la mala. ¿Cómo se alegra de vernos? No a vernos Pues no hemos parado aquí en, en la tienda La Fala un momentico porque nos vamos a ir al spa, bueno al spa, a la sauna tailandesa. Y tenemos que comer antes. Y yo pensaba que íbamos a comer fuera. Pero el Miguel Showa, ¿eh? Miguel OpenA. ¿eh? La señora no me cogía el teléfono y es que nos ha estado cocinando. ¡Oh! Esto nos encanta, súper picantito con sí. su arroz. Y no sé qué nos ha hecho aquí con piña. ¡Mira qué pintón la piña! ¡Guapa! Esto también pica la leche, ¡qué guay! ¡Oh! Y ahora nos pondrá arrocito. La señora es que no tiene. ¿Eh, Miguel? La señora tiene movidas. No, desde sí, luego aquí vamos a salir rodando. Va a tener que coger dos asientos cada uno. Espérate que se ha juntado lo que nos había cocinado la fala con lo que nos ha cocinado el padre. ¿Cómo lo vemos? Madre mía, se ha pasado tres pueblos otra vez a comer para morirnos, Miguel. Vamos a salir rodando. Ya te he dicho, dos asientos más Es que, y mira que te hemos dicho que no hemos quedado para comer, ¿sabes? No pero bueno que estamos intentando hacer un poquito de no la se bondad. puede no se puede hacer bondad no se puede no, no. se puede bueno a ver en realidad si los vienes bien son almejas con, con cositas verdes eso lleva piña verduritas verduritas por aquí también eh, tortilla o sea en realidad es bastante verde eh, no está mal ha cocinado tres cositas el padre y tres cositas la, la jefa jefa thank you อีแลลกคพ,พวกเขามาถึงแล้วรอกเที่ยวบินาการพอจำภัยอีกครั้งพวกเขากำลังกลับบ้านจุดไมายปลายทางาก็เขตรอนแล,ละแวกบ้านของพ,พวกเขาาบา Vamos otra vez. Nos vamos lo que viene siendo al sauna. ¿Qué os parece el Office Sauna Tailandesa del 2025? Vamos a ver si nos tostamos un poco. En la sauna tailandesa ya no os he explicado, pero... Es de vapor, es como un jamán. Así que vamos a ver si nos desintoxicamos y nos curamos el alma. Ay. Buah, qué ducha de lujo, eh. Uh. Si no, nosotros no necesitamos tanto. Mejor que la de casa, al aire libre. Bueno. Pero para estar en una ducha así te tienes que venir hasta aquí, son 10 kilómetros. ¿Cómo lo ves? Venía al mercadillo de Banjo, uno de los más grandes de, de la zona de Aquí Está todo el lado de la comida y creo que ahí al fondo está toda la ropa. Vamos a ver si podemos comprar todo lo que necesitamos. Y yo creo que sí. A la familia. con la fruta porque está muy cara mira los precios tienes el mango está a un euro con 10 el kilo el mango de aquí que está muy bueno y luego tienes aquí el, el mancostán a mí esa fruta me gusta mucho y está a un euro el kilo o sea no hay cosa que esté y el, la, lo que es la pitaya, la pitaya la fruta del dragón en españa no sé cuánto va porque va carilla aquí la tienes a euro do, y medio dos son do, do euro, dos euros do, el kilo do dos diez, euros así. el kilo o sea que no está mal y la jefa está pidiendo un batido. Pero mira lo que ha pasado con el Por venir aquí. Usted. Hemos comprado esto que nos ha costado de risa. Esto lo ven en España, te da algo. Mira qué pinta. Son gofres. Recién hechos. Recién hechos. 50, dicho no, 60 watts. Eh, que son 2 euros. Sí. Y este me ha costado una vez y medio. Lleva nata. Son tres bizcochos, uno de durian. Una de salien, uno de durian y uno de coco. No sí. son bizcochos, va relleno de nata con la, con la fruta. Ya lo enseñaremos, pero. Un euro. Sí, ya lo enseñaremos. Un euro. Locura de comida, baratísimo. Qué calder. Bueno, Ruki. Está ya, verás, ya en el vídeo. Se te ve, se te ve. Ay, Porque no sabes tú, ¿quieres saber tú, Mira cómo está señor Miguel. A tope. De power. Sí, sí, brillo, soy sí, un ser de luz. Para que veáis lo grande que es el mercado, eh. Ahí no, no. es un pequeño o uno grande, qué es uno Ya, pequeño. Pequeño, pon un poquitito. Sí. Bueno. Ah. Cogemos los vasos. Aquí tenemos lo que viene siendo el hielo. Vale, me, eh, me llama mi hermana. Genial. El timing, el timing, el timing. <laughs> Es que ha llamado la mamá, entonces pues no hemos podido grabar como me echaba el Sallén, pero bueno, ya lo tenemos. Y hemos comprado dulces. Hemos comprado dulces de Sallén y el otro es de Conat. Y aquí el Miguelito ha cogido lo que vienen siendo, aquí que no eran, eh, gofres. Mira los gofres. Mm, recién hechos de mermelada, sí. chocolate, ha Todos los gofres, y hay uno de cada sabor. Hay de chocolate, de fresa, creo que hay uno de piña. Mm. Bueno, pues eso es lo que vamos a merendar. Pero bueno, que dentro de nada toca la cena. Faltan 40 minutos para cenar. O sea. Nada, probar uno y ya está. Luego ya lo dejamos para después. Exactamente. Pues venga, ok. Venga, siéntese. Siéntese. Pues esto es lo que viene siendo la cola del restaurante Gatuno. Porque la Sofi les va a poner. Pla. Pescado. Ni. Hala. Buffet mm. El pescadito mm. pom. Mira, el sí, mira, pescado fresco, ¿eh? que lo hemos comprado ahí en el mercadillo Y, y les ha cogido <laughs> Y les ha cogido El de 80 bats Había uno más barato, pero dices que a los gatos no les gusta ese pescado Encima, ¿sabes? Pues bueno, y aquí está, de charlita. La jefa, secundaria también. Mm. La madre. Miguel, ¿cómo va la conversación? ¿De qué va la cosa? De los dulces, que mucho dulce, ¿no? Claro. No, porque ella ha ido a comprar algunas cosillas y ha traído la, la, la cosilla. Ajá, ¿y cómo lo sabe usted? Si usted no habla tailandés. No, básicamente porque estaba señalando. Ajá. Es que aquí hay, hay mucho de interpretación, Painai. Venga, los niños sin, sin los cascos, ¿eh? Venga. Eh, ¿Eh? Fin de semana, weekend coming. Pues nada, aquí tenemos el señor Miguel. Que es que no para de currar aquí en Tailandia. Sí, cuando no ahora, ahora, ahora es el hombre de hielo. Let's go, ¿eh? ah? Nam ah. Ahí lo tenemos. El otro día quería ser un gondolero. Hoy quiere ser Iceman. No sé. mae Opa. No lo tires fuera. Que no te pagan el servicio, ¿eh? Capunga. ¿Oh? Okay. Uh, Thank you for buying. La virgen. Hola. Hola. Soy un champiñonaco. Uh. Es que esto es mucho caro. Que es que casi no grabamos, es tarde. Hemos ido al mercado y ya lo hemos explicado. Y hemos comprado cosas, y unas cosas nos haremos comida y ya vamos a comernos esto. Resulta, vosotros sabéis nuestros años, ¿no? Nuestro té, perfecto, maravilloso, buenísimo. Pues resulta que hay un bollo que está hecho de ese con té, nata, con nata. Y el otro, uy se deshace. Y el otro es de coco, míralo. Mira qué buena pinta. ¿Y vamos a probarlo? Porque esto no lo hemos probado nunca. No. Es como, yo creo que es como si fuera un roti con nata, pero de té. ¿Quién quiere ir primero, usted o yo, Miguel? Usted. Vamos a ver, me arrimo porque si no, no me veo. Bueno, no me veo. Eh, está descuadrado. de acuerdo. Ajá. Pruébalo. No voy a decir ni mi opinión. A ver qué opina, brota primero. ¿Sabes a qué te sabe? Es que nuestro té está hecho de, de Sayen. Pero a mí me sabe al Sayen que venden embotellado. Mm. No el que hacen ellos. No, claro, El ver. que está en botella. Ya. ¿A qué sí? sabe a eso es dulce mm, no está mal pero sabe al que van embasado no vengas a dormir aquí no es que este gato duerme siempre encima de la mesa ya verás adiós vídeo oye ni why no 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 my phone oh my god <laughs> ¿Cómo te quedaste? Cosas que pasan. Pero es que le da igual lo que haya aquí. Es que mira, se sienta siempre en la, aquí en la mesa. Le da igual lo que haya. Pones aquí un, un yo qué sé, pinchos y se sienta. Claro, ¿ahora qué? Los no, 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 porquín, ¿eh? Porque, tenemos problemas, ¿eh? Siempre, ala, ya me ha movido todo el set. Ala, a tomar por el culo. Dios esto se está besando. Venga, mira, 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 mira que Ay, Venga, Miguel, siga comiendo. He tocado el gato otra vez, dame la alcohol. Me cago en la leche y se le ve la colita, ¿no? No se le ve la colita, ¿no? Al gato? No. Lo siento, es que no es manejable estas situaciones. Mira, que se le ve la cola como la. ¿No notas un robustos extraño? No. ¿No? ¿En serio? Que tiene pelos de gato. No. Es que cuando lo hemos cogido hemos cogido un tercero que era para la familia. Oh no. Y era, durian. y era que era de Durian. No me gusta el Durian. Entonces, depende sí, donde muerdas, tiene un deja durian. Bueno, déjalo aquí porque está. quiero probar el coco. Okay. Vale, Una... pero Esto se deshace. Esta... Deja dejar. Bueno, ya, es que en realidad no iba a congelado. Lo que pasa es que lo hemos metido en el congelador porque le he hecho a fala. Necesito ponerlo en frío, pero claro, me ha entendido mal. Y lo hemos metido en un congelador, no en una nevera. Y ahora, pues, está así un poquito esto. Vamos a probar el de coco. Coco. No huele. Sí, no Dios, que las cosas duro Tema mollería y cosas así, es que no, no son muy fáciles. Me recuerda al sabor a algo. Aparte de coco. O no. Coco. A ver, el setup. ¿Cómo ha dicho que se llamaba? Empezaba por P, ya no me acuerdo. Es que tienen tantos gatos, no me acuerdo todos. Porque me está tapando la grabación, leches. Ah. Es que está muy dulce también. ¿Qué hacemos? Dale, dale. ¡Qué sí, caro! <laughs> dale, dale. Es que está muy dulce. Está demasiado, no tiene mucha azúcar. Ya, ¿y qué quieres? ¿Que me coma yo? ¿Qué, qué, qué, esto? Más más, los más. No quiero... Quiero salado, no quiero. Quiero salado, dices. ¿eh? Sí, pues, pues vamos a comprar algo salado. Es sabe todo a Durian. No. Hombre, y tanto. No, eso... y tanto. Me... Mm. No sabe a Durian Miguel. Lo tuyo. A ver, ya estoy ya. <laughs> vamos a ver, pues quítame la pierna, por favor. Oye. No, que es que no. vamos a dejar de grabar, O sea, no quiero dulce. El gato no se va de aquí. No me sabe a durian. Ahora me sabe a durian. Se va metido ya el sabor dentro y todo me sabe a durian. No, sí, las esquina sí sabe a durian. Tienes razón. Es que iba un tercero, pero no entiendo porque el tercero no estaba pegado. Ya, pero estaba todo cerrado. Ya, ya. Claro, pues ahora sabe a Durian que el sabor es Vale que Este es un sabor. No quiero más, o sea, no quiero más. ¡Uy, uh, qué decepción! Fuera. Nada. ha muy barato, ¿eh? O sea, sí. o sea es que no... eran 20. No, no, 40 si cogíamos 3. Ha salido sí. como a, a, a 10 batch. 10, 11, 12 bats 30 céntimos cada uno. O sea, no vamos Nosotros no tiramos nunca comida, pero es que... Sí es verdad que sabe a Luria, nada que sabe, sabe mucho a Luria, Y a mi Nuria no me gusta. Entonces, pues. Lo vamos a decir. Bueno, ya he ido. Y volto. Pues ya estaría. Y nada. Vamos a dejar de grabar porque este señor, ¿eh? Siempre, es que el otro día también cenando Hasta con los platos aquí Y el pie del gato aquí puesto oh, ¿Qué ah. huevos tienes tío? Es que Oye, no respeta sí. No respeta nada La fala nos ha dejado un ventilador Porque tenemos aire acondicionado Pero el problema es que Me duele la garganta con el aire Y chapamos todo por la noche Y entonces hace mucho calor Nos ha dejado un ventilador Pero ojo, ojo, que a ver quién duerme y El ruidillo eso que está el 1, eh Si pongo el 3, lo flipas Ah, no, cuanto más rápido menos ruido Anda Mírate, ¿eh? claro Bueno, pues Este es el sonido para dormir hoy